Happy Easter, my brother, my sister. Happy Resurrection Sunday, my brother, my sister. Wow, na wonderful day. Na wonderful day now we don enter. So I hope say you dey enjoy this day. But before you continue to dey enjoy, man, I wan tell you something wey you fit no sabi about this holiday. So this Easter wey we dey celebrate, or some dey call am Resurrection Sunday. Wetin be that thing? I get six things, six, in fact, six things wey I wan share with you sharply, sharply, so that when you dey celebrate today, even when you wan tell somebody, you go know say wetin you dey celebrate, you know wetin you dey celebrate, and you go enjoy am wella. So, but before that time, make we just go, man, just bow my head, make we pray sharp, sharply, so that we go enter the matter in the name of Jesus. Daddy God, we thank you. Even as we dey listen to your word today, make you open we eye, make we understand wetin you dey tell us, so that e go better for we life. E go change every for we life. In Jesus' name, amen. So now welcome. Yes, on Friday, we been talk about the better thing wey dey for that thing wey dem call Good Friday. If una never watch am, make una watch the video before this one. We don talk about that. Yes, but today I get six important things, six important things wey you gats know about this Easter or this Resurrection Sunday, so that you go take sense, celebrate am well well. You go celebrate am like person wey get sense well well, so that the thing go benefit you well well. No go celebrate am like, because you know say this Easter na two set of people dey celebrate am. One na the Christians wey understand wetin e be, and na other one wey be say dem no be Christians at all, dem just dey celebrate am. So dem no know wetin dem dey celebrate, but I believe say you know. And in case you dey watch me and you no know wetin you dey celebrate, make you watch this video. Na im you take carry come here, because God put am for we heart say make we come tell you. So wetin we do matter sharply, sharply. Number one, when Jesus rise up from the grave, when Jesus rise up from the grave, in fact, I go put the quotation for here. You go dey watch am here. When Jesus rise up from the grave, he defeat death. So that thing wey dey kill human being, that thing wey dey separate human being from wetin dem suppose enjoy, e destroy am. But sharper, e destroy am once and for all. So today we get the power wey we go fit live the number of days wey God don give us. That's why when person wan die, you fit pray for am and he no go die. When person sef don die, we get people wey be say dem don die, but as somebody pray for them, dem come back to life. That is why wey be say if you touch somebody wey no well, he go reverse, he go get himself. Why? Because Jesus Christ don defeat death in the name of Jesus. Ah, e no easy, but am defeat death. E come replace that death with wetin we dey call eternal life. Na the life wey no dey finish. Life wey no dey finish. And those life wey no dey finish, he dey give am to the only people wey be say dem dey reason the matter, dem believe am, dem dey follow am. So this eternal life no be for everybody, even though he wan give everybody. He dey give only those people wey decide say, "Oga Jesus, I go follow you. I go receive your life come inside my own life. I go live your pattern. I no go live my own pattern." Na so e be. That one na number one. Wetin be number two be say, that thing wey dey make person fear of death. Una know say when some people dey sick, demons go just carry fear come give them. Sotey, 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 instead of the death, before the death kill them, fear don kill them already. But you see, that bondage, that hold wey Satan dey take hold people, that thing wey demon dey take dey terrify, dey trouble people, dey ginger people wey be say dem go just die, die wey be say no be even their time. Now that thing too, na im Oga Jesus break the head, he overthrow am. He overthrow am. So wetin we get now? Today, he come carry power to take deal with all those demons. Take deal with all those things wey dey cause fear. Because Bible talk am say he no give us the spirit of fear. So fear no be wetin Baba God give us. Mm-mm. He no give us fear. He give us the spirit wey dey bold, jim jim, wey dey sound correct, and wey dey perform. So today, na wetin Baba Jesus do for us. Na wetin God give us as Jesus come out from that grave wey dem tell am say he no go fit come out. Make I talk something sharply, sharply. Say you dey here, dem don talk say dem don finish your matter. I dey tell you today, if you go accept, if you go receive the life of Jesus today, I dey tell you say for prayer, even as you drop your prayer comment for here, we go pray together and you go see that power, that resurrection power wey change the life of somebody wey don die for 4 days. And there's this man wey don die, Lazarus, wey be say person don die for 4 days. When the sister come tell am say, when Jesus now say, "Shey I no tell you say if you believe, your brother go rise again?" Say, "No, na for the resurrection day." Na him Jesus look am tell am say, "That resurrection day wey you dey look for, na him I be today." So that thing wey you dey hope to get tomorrow, you fit get am today. In Jesus' name, make we continue. So no matter wetin you dey go through, my brother, my sister, whether dem don cheat you, whether dem don rape you, whether dem don disappoint you, betray you, no matter the matter, Jesus Christ suffer the same thing. He suffer the same thing. And that is why we get something to take tell you today. Say, if Jesus go through the thing wey you don go through, then why he no go fit help you today? Why he no go fit help you? Dem say dem don lock your destiny. Na lie. Even if dem don lock am, Jesus fit unlock am. If you go give am chance today. Number three, na him be the two I just finish to dey talk. See, that the help wey Baba God wan give him children dem, because Jesus don get up, he don defeat death. He don defeat all the enemy of God's children. Dem go fit get am. So the God now go fit help him children. He go fit send angel come help am. He go fit send you help even today as you dey watch me, as you dey listen to me. So any area of your life where you dey need help, make you ask for the resurrection power of Jesus Christ. Make he settle your matter. Make he settle your gbege today in Jesus' name. A fourth thing wey the death and resurrection of Oga Jesus do for us be say he give us power. Power to overcome every kind of temptation, every kind of gbege and gbegerity wey life carry sama us, wey demons and people wey no like us dey carry give us. In the name of, yes, he overthrow am. He give us the power to deal with every kind of temptation, every kind of gbege. That power he give us when we accept, when we ask say make Jesus come we life. That power na he give us wey we go fit command demons and dem go go. We fit command sickness and e go cure. We fit change the situation around us. So no matter the matter wey dey around you, as long as Baba Jesus don enter your life, you don give am chance. No be say you make am tenant, you become landlord, but you make am landlord, you na him come be tenant. Na so e go give you power, excess power to take deal with every gbege and gbegerity, to take command matter make e for favour you, because you don agree for am. Na him be the thing wey do. When that period, when he get up, when he get up from the grave, when he come out from that grave, when he say, even as dem lock am, he come out, he come out, he come out. Today I dey tell you say no matter wetin dem don plan you, no matter where dem don lock your destiny, no matter where dem don lock your womb, no matter where dem don lock your promotion, no matter where dem don lock your health, no matter where dem don lock your husband or your wife or your children, today, this Easter Sunday, this today, if you go gree for Jesus, everything go loose in the name of Jesus. And that thing wey you lose, e go arrange, enter for your hand in the name of Jesus, because power dey for we hand. Na so e be. Five be say, before we even get this power sef, the first thing be say every sin, every bad thing wey we don do, Jesus Christ on that cross when he die so, as we talk am for the last video, on that cross when he hang so, he settle all the payments. He pay am, so we no need to carry anything. So no matter the matter, even if na ancestral problem, carry am come give am. E get the way wey e go show you wey go fit knack the matter gbas gbos, so that you go enjoy yourself. You go get yourself. No matter where the thing dey, no matter how long e dey, Baba God na be the Ancient of Days. So the thing no go fit hold pass the Baba God wey create you. You understand the matter? So na be the thing wey dey tell you concerning this Easter. So make we go for the last point. Yes, na so e be. The last point wey be point number 6 be say everyone now wey believe Oga Jesus, wey believe in doings, wey believe in carpet, wey believe everything wey dey do, every one of them get hope. Na so. No matter how many times you fail, no matter how many times you fall, hope dey for where Oga Jesus dey. So no matter the matter for your life today, my brother, my sister, make you change. No matter the thing wey dey trouble you, hope dey for Jesus Christ. Hope dey for Jesus Christ. And today, na we dey carry celebrate am. Na today we dey carry, you know, remind we sef say na the matter gbas gbos, so that you go enjoy yourself. You go get yourself. No matter where the thing dey, no matter how long e dey, Baba God na be the Ancient of Days. So the thing no go fit old pass the Baba God wey create you. You understand the matter? So na be the thing we dey tell you concerning this Easter. So make we go to the last point. Yes, na so e be. The last point wey be point number 6 be say everyone now wey believe Oga Jesus, wey unbelieve in doings, wey believe in carpet, wey believe everything wey dey do, every one of them get hope. Na so. No matter how many times you fail, no matter how many times you fall, hope dey for where Oga Jesus dey. So no matter the matter for your life today, my brother, my sister, make you check. No matter the thing wey dey trouble you, hope dey for Jesus Christ. Hope dey for Jesus Christ. And today, na we dey carry celebrate am. Na today we dey carry, you know, remind we sef say somebody don pay for the kind of life wey you wan make we enjoy. Wetin be the thing wey you wan enjoy, wey you think say God no go fit arrange? Wetin be the thing wey you don do wey you think say God no go fit forgive you? Oga Jesus don pay for your sin. The question now na whether you go allow am take over, whether you go receive the life wey him give. Na free, na free, him no dey force person. Na so e be. So na him be the thing wey I say make I come tell you. So the sum total of everything be say Resurrection Sunday, Easter Sunday, anything wey dem wan call am, na about the hope wey Baba God don give all him children dem. To tell them say, listen, the promise wey I make una no be bobo juice, I go do am for una. But e get the person wey una gats follow so that una go fit receive am. And him name na Jesus Christ, the Son of the living Baba God. So today, when you dey celebrate, make you celebrate with sense. Make you celebrate with akanuche, with wisdom. Make you know why you dey celebrate, so that when people dey drink, dey drink anyhow, anyhow, you go dey pray, you go dey pray, you go dey thank God, you go reason your life, you go check whether your life still dey follow am twale twale, because a day dey come wey go come carry, collect all the people, and na the matter gbas gbos, so that you go enjoy yourself, you go get yourself. No matter where the thing dey, no matter how long e dey, Baba God na be the Ancient of Days. So the thing no go fit old pass the Baba God wey create you. You understand the matter? So na be the thing we dey tell you concerning this Easter. So make we go to the last point. Yes, na so e be. The last point wey be point number 6 be say everyone now wey believe Oga Jesus, wey unbelieve in doings, wey believe in carpet, wey believe everything wey dey do, every one of them get hope. Na so. No matter how many times you fail, no matter how many times you fall, hope dey for where Oga Jesus dey. So no matter the matter for your life today, my brother, my sister, make you check. No matter the thing wey dey trouble you, hope dey for Jesus Christ. Hope dey for Jesus Christ. And today, na we dey carry celebrate am. Na today we dey carry, you know, remind we sef say somebody don pay for the kind of life wey you wan make we enjoy. Wetin be the thing wey you wan enjoy, wey you think say God no go fit arrange? Wetin be the thing wey you don do wey you think say God no go fit forgive you? Oga Jesus don pay for your sin. The question now na whether you go allow am take over, whether you go receive the life wey him give. Na free, na free, him no dey force person. Na so e be. So na him be the thing wey I say make I come tell you. So the sum total of everything be say Resurrection Sunday, Easter Sunday, anything wey dem wan call am, na about the hope wey Baba God don give all him children dem. To tell them say, listen, the promise wey I make una no be bobo juice, I go do am for una. But e get the person wey una gats follow so that una go fit receive am. And him name na Jesus Christ, the Son of the living Baba God. So today, when you dey celebrate, make you celebrate with sense. Make you celebrate with akanuche, with wisdom. Make you know why you dey celebrate, so that when people dey drink, dey drink anyhow, anyhow, you go dey pray, you go dey pray, you go dey thank God, you go reason your life, you go check whether your life still dey follow am twale twale, because a day dey come wey go come carry, collect all the people, and I no go wan make you miss out that day. So today, if you never accept the life of Jesus Christ, why not do am now? Why not accept am? Just tell am say, Oga Jesus, take over my life. I know say I no get life as long as say you no dey my life. Take over my life today so that things go well for my life. Na so as you do am today, may God answer you well. May God lift you up. And I pray for every one of you wey be like say you dey struggle with betrayal. People wey you love, they don betray you. Today, as we dey pray, I pray for you, say make God be your comfort in the name of Jesus. Shey na you wey be say dem don tell you say dem don lock your womb today. In power in the resurrected Jesus, wey wake up person wey don die for 4 days, wey im name na Lazarus, make e locate your condition, make e change am in the name of Jesus. Till you know say e get another person wey im family don believe say im matter don close, im matter don close. You know say when dem bury Jesus, the people wey arrange, wey set am up, believe say everything don finish. Maybe na your problem, maybe na your condition be that. Dem don tell you say everything don finish, you no go fit succeed, you no go fit come out. Dem don lock am well, dem don secure everything. Hey, you can.